կարդանք Բարսեղ Հայրապետի խրատականը, որ ուղղուած է մեզմէ իւրաքանչիւրին, ուր կ'ըսէ. «Մտիկ ըրէք ինծի, որդեակներս, ես Տիրոջ հանդէպ երկիւղած զգացումը պիտի սորվեցնեմ ձեզի աննախանձաբար, իբրեւ սիրելի եւ հարազատ որդիներու։ Վասն զի պարտք դրուած է վրաս ամէն օր քարոզելու ձեզ Աւետարանը, կարենալ ճանչնալու, թէ որն է Աստուծոյ կամքը, որն է բարին, աստուածահաճոյ եւ կատարեալը։ Եւ վայ է ինծի, եթէ թերանամ այս պարտականութեանս մէջ»։ Եզեկիէլ մարգարէն կը զարհուրեցնէ զիս միշտ, երբ կը յիշեցնէ Աստուծոյ խօսքը քահանաներու մասին, թէ՝ «Մարդու որդի, պահապան դրի զքեզ այդ ժողովուրդին վրայ։ Երբ կը տեսնես սուրը կու գայ եւ չես ազդարարեր փողով եւ ան չի զգուշանար, եւ սուր գալով կը գտնէ զայն անպատրաստ, անիկա իր անօրէնութեան մէջ պիտի մեռնի, բայց անոր արիւնը քու ձեռքէդ պիտի պահանջեմ»։ Արդ, սուրը գեհենին եւ սպառնալիքն է, եւ փողը Աստուծոյ պատուիրանն է, զոր ահա կը զեկուցանեմ ձեզ, եղբայրներ։ Ես ալ մարդ եմ ձեզի պէս, եւ շատ աւելի մեղքերու մէջ գլորած, բայց որովհետեւ տեսուչ ու խրատող կարգուեցայ ձեր վրայ, արցունքով ու սրտաբուխ հառաչանքով ձեր առջեւ կը պարզեմ սիրով ամէն ինչ, որ հաճելի է Աստուծոյ։ Արտասովոր եւ մտացածին խօսքերով պիտի չխաբեմ ձեզ, վասն զի ես ալ ստուգիւ հաշիւ պիտի տամ ձեզի համար Աստուծոյ առջեւ։ Ուստի սուրբ հայրերուն կողմէ կանուխէն դրոշմուած կանոնները պիտի բացատրեմ ձեզի դիւրահասկանալի խօսքերով։ Buraya kadar Türkçesini söylüyoruz. Dini önderlerimizden Parseh Hayrapet diyor ki, ben bir din görevlisi olarak Tanrı bana bir görev verdi. Sizlere gerçekleri aktarmak için. Ve eğer ben görevimden uzak kalırsam, görevimi yerine getiremezsem, sizlere gerçekleri, Avedaran'ı vaaz edemezsem, sizlerden fazla günahkar olan benim. Benim cezam daha büyüktür. Բայց սա գիտցէք, որ քահանայութեան պատիւը չվստահուեցաւ հրեշտակ մարդոց, որպէսզի ինչպէս որ մենք կը մեղանչենք եւ թողութիւն կ'ակնկալենք Քրիստոսէն, նոյնպէս մենք ալ տանք ձեզի թողութեան ու յոյսը ապաշխարութեան։ Հիմա կ'աղաչեմ, որ բոլորդ ալ համբերութեամբ լսէք ինծի։ Şimdi diyor, beni dikkatlice dinleyin. Çünkü din adamlığının görevi Tanrı meleklere bile vermedi, bizlere verdi. Ve ben sizlere, sizlerin günahlarını affettiğim gibi Tanrı'nın emriyle Tanrı da benim günahlarımı affetsin. Ահա երկինքը կը բացուի վերէն եւ Քրիստոս իջնելով անկից կու գայ, կը բազմի այս սուրբ սեղանին վրայ։ Երկինքի բոլոր հրեշտակները երկրի վրայ կը ծաւալին աներեւութապէս սուրբ սեղանին շուրջ բոլորուելով սպասաւորելու Աստուծոյ Որդւոյն։ Սուրբ Հոգին եւս առատապէս կը բաշխէ իր բարի շնորհներն ամէն անոնց, որոնք կը մօտենան այդ սեղանին սրբութեամբ։ İşte Tanrı Mesih melekleriyle birlikte bu kutsal masaya indi. Bu masa Tanrı'nın oturduğu, kaldığı yerdir. Ve buna sakın laubali bir şekilde sadece bir ekmekmiş gibi sakın yaklaşmayın. Եղբայրներ, մեծ զգուշութեամբ եւ խոր երկիւղածութեամբ խորհեցէք, նկատի չունենալ լոկ հաց ու գինի, այլ ջանացէք ըմբռնել այն մեծ խորհուրդը, որ ծածկուած է մեր մարմնաւոր աչքերու տեսութենէն, որ միայն հոգեւոր աչքերով կը տեսնուի անոնց, որոնք կը փնտռեն զայն սրբութեամբ, որով կը կերակրուի հոգին եւ կ'ուրախանայ աստուածային սրբութեամբ։ Dediğimiz gibi sadece ekmek ve şarap diye yaklaşmayın buna. Çünkü bu ruhu doyurur, bedeni değil. Çünkü bu Tanrı'nın kendi bedenidir, kanı ve bedeni. Kim ki bundan yerse ruhu şenlenir. Մի նայիք, կ'ըսեմ, ասոնց իբրեւ սոսկ հացի եւ պարզ գինիի, վասն զի այս հացը խորհրդաբար ճշմարիտ մարմինն է Քրիստոսի, եւ այս գինին խորհրդաբար ճշմարիտ արիւնն է անոր։ Չըլլայ որ մէկը սովորական ընտանութեամբ եւ արհամարհանքով մօտենայ այս խորհուրդին, իբրեւ չնչին բանի մը, զի կիզիչ կրակ է այն, որ կ'այրէ ու կը սպառէ մեղաւորները։ Dedim ki ekmek ve şarap diye yaklaşmayın. Çünkü bu ruhları da yakar, bedeni de yakar, kutsal Tanrı'nın bedeni ve kanıdır. Onun gerçek kanıdır. Bu ekmeğe yaklaşırken sakın formalite icabı yaklaşmayın, հաղորդութիւնը almayın öyle. Bilin ki bu sizin ruhunuzu bile yakabilir veya kurtarabilir. Ահա թէ ինչու նախ պէտք է մաքրուիլ մեղքերէ ապաշխարութեամբ, որպէսզի մի գուցէ մեղքերու շատութենէն այրիք եւ այդ կերպով զի կը հալին, կը հագնին հոգիներն անոնց, որոնք նախ չեն հեռանար մեղքերէն, այլ գամուած կը մնան անոնց մէջ։ Bu kutsal ekmeğe yaklaşırken önce tövbe edin. Günahlarınızdan arının ve ondan sonra yaklaşın, yaklaşabilirsiniz bu kutsal ekmeğe. Դարձեալ չըլլայ թէ մէկը սնոտի երկիւղի պատճառ բռնելով հեռու մնայ այս խորհուրդէն, վասն զի ատիկա իսկապէս երկիւղ չէ, այլ արհամարհանք Աստուծոյ։ Չէ՞ որ ասիկա է դուռը երկնքի թագաւորութեան, նոյն ինքն է թագաւորութիւնը, այսինքն Քրիստոս Աստուծոյ Որդին եւ մեր Աստուածը։ Եւ այս է, որ անջնջելի կերպով երկնաւոր Հօր որդեգիր կ'ընէ ամէն անոնք, որ սրբութեամբ կը մօտենան այս խորհուրդին։ Bilmeniz gerekir ki bazı sebeplerden dolayı, saçma sebeplerden dolayı bu ekmekten uzak kalmayın. Çünkü o doğrudan doğru Tanrı kendisidir ve Tanrı sizinle birlikte olur. Hristos diyor ki başka yerde, birisinin kalbini kırmışsan, birisine dargınsan, հաղորդութեան yaklaştığın zaman hatırlarsan, հաղորդութիւն alma, kutsal ekmek, komünyon alma. Git önce arkadaşınla barış, sonra yaklaş, gel, հաղորդութիւնը al. Adak sunacaksan, yine dargın olmuşsan birisine, git barış, özür dile, sonra gel adağını sun. Burada da adak, kurban sadece Hristos'tur. Badarak kelimesinin anlamı kurban demek. Tek kurban var Hristiyanlıkta, o da Hristos'tur. Dolayısıyla ekmek ve şarap diyerek almayın, onun bedeni. diye yaklaşın ve alın onu։ Հարկ է սակայն գիտնալ, թէ ամէն հարազատ որդի իր հօր իսկական պատկերը կը կրէ իր մէջ, եւ դուն, երբ կ'ըսես. «Հայր մեր, որ յերկինս ես», եւ քու խնդրանքներդ կը ներկայացնես անոր, արժան է, որ անոր նմանութիւնը ունենաս քու մէջդ, որպէսզի աղօթքներդ ըլլան ընդունելի, իսկ եթէ չունենաս նմանութիւնը կատարեալ ու բարերար երկնաւոր հօր, այն ատեն նա չի լսեր քեզ եւ չի զիջանիր քու աղաչանքներուդ, այլ կը լսէ քեզի չարութեան հայրը, որուն գործերը կ'օրինակես դուն։ Her evlat babasına benzer. Ve siz Հայր մեր, ey gökteki babamız duasını yaparken hatırlayın ki siz onun evlatlarısınız ve ona benzersiniz. Dolayısıyla ona benzemek için her zaman dualar yapacaksınız. Her zaman günahlardan uzak kalacaksınız ve tövbe edeceksiniz. Ուրեմն, լսելով այս խօսքերը, դուրս հանեցէք եւ փարատեցէք ձեր հոգիներէն չարութիւն եւ ամէն տեսակ խարդախութիւն։ Սրտանց ներեցէք ձեր եղբօր յանցանքները եւ մի մոռցէք հակառակութիւն, որ ունեցած էք իրարու դէմ, որպէսզի դուք ալ ողորմութիւն գտնելով երկնաւոր Հօրմէն, արժանի ըլլաք այս սրբազան ու հոգեւոր զենումին։ Հեռացուցէք ամէնքդ ալ ձեր մէջէն անհաւատութիւնը, արատաւոր խիղճը, թերահաւատութիւնը եւ ասոնց նման այլ թերութիւններ։ Մաքրեցէք ձեր մէջէն նախանձը, նենգութիւնը, չարութիւնը, կեղծաւորութիւնը, հպարտութիւնը, ամբարտաւանութիւնը, գոռոզութիւնը, մարդահաճութիւնը, հակառակութիւնը, ոխը, վաչկառուն եւ կաշառակեր ոգին, բոլոր չարիքներու արմատ դրամապաշտութիւնը ու ագահութիւնը, կանացի վհկութիւնները, կախարդական հրապուրանքները, պճնասիրութիւնը, չարախօսութիւնները ու բամբասանքները, ատելութիւնները ու թշնամանքները, մանաւանդ բերնէն ելած տգեղ եւ տխմար հայհոյութիւնները, որոնցմով զիրար կը նախատէք, անօրէն կռապաշտութիւնը, մարմնական ցանկութիւնները եւ բոլոր այն անարգ եւ անառակ մոլութիւնները, որոնց պարզ յիշատակութիւնը անգամ նախ յիշողին եւ ապա լսողին միտքը կ'ապականէ եւ կը զզուեցնէ, դատաստանի օրը վրդնալից կ'ըլլան գարշելի բերաններն անոնց, որոնք չեն հրաժարիր այս աղտերէն։ Bu kutsal ekmeğe yaklaşırken içinizden kibirliliğin, adaletsizliğin, vicdansızlığın, kıt imanlığın, kıskançlığın, kötülüğü, sahtekarlığı, kibirliği, kendini beğenmişliği, düşmanlığı, rüşvet yeme ruhunu, bütün kötülüklerin başı olan maddiyata tapmayı, paraya tapmayı, cimriliği, sizi çeken şeytanın buyurduğu, size ikram ettiği güzelliklerden, kötü konuşmalardan, birbiriniz hakkında konuşmaktan, nefret etmekten ve bütün kötülüklerden ki sizi cehenneme atar, bunlardan uzak kalın. Çünkü yargı gününde bunlardan uzaklaşmayan kişilerin ağızları kurtlarla dolacak. Çünkü Tanrım dedi ki, kim ki kardeşini aptal diye tanır veya söyler, cehennem ateşine atılacaktır. Ասոր հակառակը, բոլորդ ալ զգաստացած հագէք պարկեշտ ու բարեկրօն վարք, եղէք հեզ, խոնարհ, անվախկոտ, խաղաղարար, հիւանդներու եւ վշտահարներու հանդէպ կարեկից, չքաւորներու, կարօտներու եւ աղքատներու վերաբերմամբ գթած, զարդարուած ամէն առաքինութեամբ, սիրով, հաւատքով եւ յոյսով։ Ունեցէք կատարեալ սէր Աստուծոյ եւ մարդոց նկատմամբ, զի բոլոր առաքինութեան ծնումը սէրն է, եւ մաքուր սիրտը եւ անկեղծ հաւատքը բխած սէրը։ Bütün bu kötülüklere karşılık siz içinizde dürüstlüğü, dindarlığı, alçakgönüllülüğü, düşmanlığı değil dostluğu, barışı, hastalara karşı sevginizi, fakirlere karşı, ihtiyacı olanlara karşı cömert olun. Ve içinizden iman, ümit ve sevgi eksilmesin. Tanrı'yı sevdiğiniz gibi insanı da, kardeşinizi de sevin. Çünkü Tanrı sevgidir ve sevgi ondan doğar. Տղա՛րք, պատուեցէք ձեր հայրերն ու մայրերը, այրեր, սիրեցէք ձեր կիները, իբրեւ ձեր անձերը, եւ դուք, կիներ, հնազանդեցէք ձեր բոլոր ամուսիններուն, բոլոր միասին պատկառեցէք Աստուծմէ սիրով, մի մոռնաք սուրբ պահել կիրակին։ Evlatlarım, annenizi, babanızı sayın. Erkekler, karılarınızı sevin, şahsınız gibi. Ve kadınlar, itaatkar olun erkeklerinize, eşlerinize. Hepiniz de Tanrı'dan çekinin ve sevgiyle yaklaşın ve pazar günlerini de kutsal tutun. Երիտասարդներ եւ կոյսեր, սրբութիւնը սիրեցէք, զի անով կը լուսաւորուիք շողափայլ հայելիներու նման, որոնց մէջ արեգակին ճառագայթները կը ցոլանան սրբութեամբ, աճելով առաքինութեան մէջ պիտի ապրիք եւ պիտի չդատապարտուիք, ինչպէս կ'ըսէ առաքեալը։ Gençler ve dullar, kutsal sevgiyle birbirinizi sevin. Çünkü o sevgi sayesinde aydınlanacaksınız. Aynaya baktığınız gibi. Onun içinde güneşin ışınlarını göreceksiniz. Ve siz yargıya tutulmayacaksınız. Արժանաւոր հանդիսացէք ձեր անձերը սուրբ հաղորդութեան, անարժանաբար հաղորդուողները չեն մնար անպատիժ, օրինակներ պակաս չեն եղած։ Kutsal ekmeği alırken saygısızca, imansızca yaklaşmayın, çünkü onun cezası çok büyüktür. Հաղորդուելու համար մի ամչնար մարդոցմէ, ասիկա իսկապէս ամօթ չէ։ Իրական ու մեծ ամօթն այն է, որ տեղի պիտի ունենայ տիեզերական հրապարակին վրայ, ինչ որ հիմա կը ծածկես ինձմէ, չես խոստովանիր ու չես ապաշխարեր, հոն մեծ դատաստանին առջեւ ամէն բան կը հրատարակուի եւ կ'ըլլայ յայտնի։ Չես կրնար այլեւս քօղարկել քու գործերդ, վասն զի քու հոգիդ ինքնիդ դատախազ պիտի ըլլայ քեզի։ Kutsal ekmeği hağortutun almak için insanlardan utanma. Çünkü bu utanacak bir şey değil. En büyük ayıp senin bana günahlarını söylememendir. Ve söylemediğin için de yargı gününde herkesin önünde suçların, günahların aydınlanacak ve sen o zaman ayıp, mahcup kalacaksın. Ահա ձեզի ըսի ամէն բան առանց խնայելու, ասկից վերջ ես արդարացած եմ, ձեր արիւնը ձեր գլխուն, անպարտ եմ ես ձեր արիւնէն, զի ես կատարեցի իմ պարտականութիւնս։ İşte ben size her şeyi söyledim bu hağortutun hakkında, komünyon hakkında. Ben artık din adamı olarak görevimi yaptım. Gerçekleri size aktardım. Bundan sonra sorumlu olan sizlersiniz, ben değilim. Գիտեմ սակայն, թէ ձեզմէ ոմանք պիտի արհամարհեն իմ ըսածներս։ Ուստի վկայ կը դնեմ ձեզի այս խօսքերը, զորս ըրի այսօր ձեզի այս բեմէն։ Biliyorum, sizlerden bazıları benim sözlerimden alay edecek, dikkat etmeyecek, önem vermeyecek. Ama yargı gününde ben bu sözlerimi şahit olarak göstereceğim. Bu benim konuşmam, bu benim sözlerim Tanrı önünde bana şahitlik yapacaklar. Եզրակացնեմ, վասնզի հաղորդութեան մասին խօսեցայ փոքր ինչ ըստ պատշաճի։ Անոնք որ անաչառաւորապէս կը հաղորդուին, բարի գործերով զարդարուած, Պետրոսի եւ բոլոր առաքեալներուն հետ պատուոյ պսակը կ'ընդունին Քրիստոսէն, մեր Աստուծմէն։ Անոնք որ ապստամբութեամբ կը հաղորդուին, կրկին խաչը կը հանեն Աստուծոյ Որդին։ Իսկ անոնք որ անամօթութեամբ եւ անարժանութեամբ կը հաղորդուին, մատնիչ Յուդայի եւ խաչահաններուն մասը ու բաժինը կ'ունենան, ձեր օգուտը դուք կ'ունենաք. Ve sözlerimi bitirirken diyorum, kutsal ekmek hakkında konuştum. Հաղորդութիւն hakkında sizinle konuştum. Onlar ki layıkıyla gelip bu kutsal ekmeği almıyorlar, Յուդա gibi cezalandırılacaklar. Onlar ki saygısızca yaklaşıp bu ekmeği alıyorlarsa, onlar İsa Mesih'i tekrar haça çıkarıyorlar. Sizin faydanız, siz biliyorsunuz. Hangisi size faydalı, hangisi zararlı, ben artık görevimi yaptım. Սուրբ Հոգին, որ սուրբերուն է բնակարան եւ աղբիւր ամէն բարութեան, թող մաքրէ ձեր հոգիներն ու մարմինները, եւ այս փրկական խորհուրդին հաղորդութիւնը թող թողութիւն ըլլայ ձեր մեղքերուն։ Evet, kutsal ruh, kutsal azizlerin yaşadığı yerdir ve iyiliğin kaynağıdır kutsal ruh. Kutsal ruh hepinizin ruhlarını ve bedenlerini temizlesin. Bu sizi kurtaran ekmektir ve sizin bütün günahlarınızı affetsin. Babanın,